Toska wasio mwancho murigari atogotegana nayo siasa kurwase county ya Kisii togoso ase siasa chinda ase county ya Nyamira so mu MCA we ward ya Magwagwa gutoka sense mu bunge ya North Mugirango uyo manyikaine una Abel Mose nigo bona mochiri hegati abamenyi kurwase ward yaye ababere bakoeneke chinkwana kitari chingi ya semitandao hande mono hase bagoteba ngatarikirania amagendero Igate birubuna nerebuya bakwane asamagendera taraika elia aikiraniwe kaukwana himenya kinyumisi mukaya ni gekerekyo asabira bamenye be ward yo besoke helibagwate chikura asobunge asogochora abarai Mheshimiwa no Mheshimiwa Abe Mukaya kurase ward ya Magwawa ase county ya Nyamira muna Magwawa samagendero egente getangani twasukirake twagachire ECD classes abantu barochi nyabwaron twagacha ECD classes nkiaera esamba twagacha ECD classes bono ganisaniye gete gekwagachwa this year ngore twatubete contracts egento gya kabere amache ngokunya tore bohol nyamage twaire contractor e bohol egokunywa ari gesima erinda abantu bari nyamage banyora amache bakakebuye gochikenyerere banyora amache tobari bariri tobegete chibesa dibari 3.5 million chigo distributor macharia achatiriboke igende gente ke okore kanu mwaka twaire contractor na gochakire wiki ose ye gocha bade site bono iga uno tokwa na Magwawa kigari no chire gotatiga tatizo tobwate ne mbura ya ture nyinge yagere chipara cheto chitara lainishwa ntoga ndete bone para ili toga ndete gokora ekorukure kono ya Mungei mpaka Bisembe roche igo ne togenderete goye kura tore onye mburi giye gusira ngoye beka tore kirora tugwe kipara ngo kora tore abantu baito toba batulivu kigitara hakorwa akuna haja yoko gende mitanda kugura mu murayi ingabanta ambara akora nibire kitabire seino ibire kitano bire Magwawa lakini bado mumura bakone mitandao bagurwa bachakora abantu riba ogoteba mpara kitara rosu tokonyane edito nyarusuka igo magenderero n'uburayi eto atubwaterane edito nyari gusuka asema wawe wodi etu ya Magwawa tari tweka munabono twarete geti stadium gwagatatore stadium neroro gwagatatore ne president ko chichere elinde banyaro tote intwe ndokiro togoteba ruto kare bono gas ne president lazima tomo ikanye elinda atoe bintu tomo igeti yange tomotogie stadium yesa ndigete korosiwa igo munakane tiacha tara 12 ngo chichare erinde tunyare anyara gotoa chibesi atoete 750 million twagachi stadium etukore ebijana monachi talent chainorende munyare gosuka dio mego ntubwati nyagitari Catholic yarosiwa na World Bank ya tokonye nere gosuka tore ne sayo tokonya tunyare konyo no ne college tubeko entekane mono bwate kura bandama wa bwate kura chikura tubwate Magwawa ni chinge sana onye mutaite kurusia berioro bwate kura umeko murusioro onye mukura nchiyo kini kimo gukora igo bwate kura onye mutaite Abel kumurira ni bwate kura onye mutaite kuira ni governor osuko mu Rusia bwate kura